Alice, uyamlanda niqawani Intoni uphambene? Akuniboni uba njani? Ufuna uba ndinyose izandla zam? Hayi noko. Intoni Brataki? Uleqwa intoni? Uvelaphi? Uleqwa uvelaphi? Majita yenzani msinya, khawulezisane uvelaphi senkathazo nenkulu. Intoni kutheni? Ucinge efesteleni. Kunzima ukungena, kunzima ukuphuma. Uvelaphi qale nini ukuba ngiqhekezi? Lidelo bali, msanibeni mosha ixesha nendibuze nanana mani masihambe somnceda. Ye Majita nenzani namani kutheni namani? Hayi mfondini. Hayi ntoni? Awucinga bathi sisithenge. Isithenge zitheni man? Ilanto ubuthetha ngayo ndithi? Into ebitheni? Phantse wasifumana. Kaloku nathi hlawatya amathambo engqondo njengawe. Amathambo engqondo anokwenza ntoni nale nto man? Nyani uphantse wanifumana. Nami uphansi wanicha. Majita nichupa nishenyanyeni na. Loko uyi-actor uyazama uku-actisha. Uzama ulungisa iscript esa zakho apha naphaya. Ucinge efestileni. Uzama cinga limbi. Brataki, kunganjani xa unoku-actishela abantu abangakwaziyo? Uzamile kodwa Brataki. Ingathi ngozama bhetele kwixa elizayo. Majita ndi-actishi ndithetha inyani ndifunga umamzangwa. Uvelaphi uxingile, uxakekile. Ewe siyayazi loo nto kodwa ingathi ngokuqinisekisa kunoko Brataki. Ingathi ngawusenza esinye iscript hayi esi.